Entre Gévaudan, Vivarais, sur la crête isolée, où le vent du midi croise la bise gelée, se dresse un territoire de pierre et d'altitude, où la mémoire veille gardienne de la solitude. Sur les crêtes de Lozère, entre le granit froid, les légendes sont gravées, le vrai suit la loi. De Camargue à la barque, le vent porte les noms des trésors enfouis et de nos grandes leçons. Là, le Mas-Camargue fier, en manteau de pierre, sur la ligne de crête où s'arrête la terre. Le Gévaudan s'efface, Vivarais tout proche, bâti sur l'or ancien d'un antique reproche. Le plus riche habitant, aux troupeaux innombrables, sa fortune naquit d'une faille remarquable. Le péage de la crête, un droit de passage, qu'on payait en granit, en or ou en naufrage. Chaque bloc de sa façade imposante et sévère fut une taxe ardente, une pierre singulière. Mais le garde forestier veillait sur ses raisons, car le bétail volait les jeunes plantations. Sur les crêtes de Lozère, entre le granit froid, les légendes sont gravées, le vrai suit la loi. De Camargue à la barque, le vent porte les noms des trésors enfouis et de nos grandes leçons. Puis au détour du vent, c'est le plateau de Bécoste, où jadis résonnaient les voix de l'Holocauste. Des bêtes par milliers sur la draille ancestrale, la grande foire battait un rythme magistral. Là s'échangeaient les prix, les promesses, les laines, avant que la grande guerre avec ses lourdes peines ne vide les étables et ne fasse silence, ne laissant que le rêve d'une gloire immense. Sur les crêtes de Lozère, entre le granit froid, les légendes sont gravées, le vrai suit la loi. De Camargue à la barque, le vent porte les noms des trésors enfouis et de nos grandes leçons. Non loin, où le rocher dessine une proue échouée, le mas de la barque abrita la maisonnée. Pépé, militant SFIO, l'esprit trop éloquent, fut muté, puni, loin des autres agents. Jusqu'à l'été 14, l'abri fut serein, puis Mémé prit le poste au fil des ans incertains. Elle, courage immense, veillant sur ses flammes, tenant la place au bois, gérant drame, prisonnier. Mais la fin de son service annonça le secret, un lourd secret naquit, forçant le grand regret. Brisant le fil des mots et toute confiance, Pépé revint au mas au temps des souffrances, où la paix retrouvée sentait le grand dédain, car le silence avait brisé l'amour, le chemin. Sur les crêtes de Lozère, entre le granit froid, les légendes sont gravées, le vrai suit la loi. De Camargue à la barque, le vent porte les noms des trésors enfouis et de nos grandes leçons. Mais plus haut que les peines, au-dessus des misères, le mont Cassini trône, dominant ces terres. D'ici les grands savants mesuraient la distance, pour graver sur le papier la courbe de la France. Un point géodésique, un phare dans le ciel, où la carte du royaume annonçait l'essentiel, d'où l'on voit le tout petit, le champ de l'amande, et l'effort de la femme qui commande. Sur les crêtes de Lozère, entre le granit froid, les légendes sont gravées, le vrai suit la loi. De Camargue à la barque, le vent porte les noms des trésors enfouis et de nos grandes leçons. Et le pont du Temple, tout premier pas de la rivière, soutient le flot naissant de l'onde pionnière. Ce teint dont la fade déesse tutélaire
Du Guesclin mort interdit les fureurs routières. Il relie les plateaux avant que l'eau s'élance. Lien entre le secret, la fortune et l'absence. Ici tout se mélange, la légende et le drame. Le granit taillé, l'écho d'une grande âme. Sur les crêtes de Lozère, entre le granit froid, les légendes sont gravées, le vrai suit la loi. De Camargue à la barque, le vent porte les noms des trésors enfouis et de nos grandes leçons. Le mont Lozère garde les pages déchirées de ces destins noués à la pierre ancrée.